Hi! Kamusta kamo tanan? Ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga nami istorya sa inyo tawag siya Om Parfum by Costume National. Okay, ano ni siya kung simutan mo siya? Well, kung simutan mo siya cha siya nga hamot. Cha na nga dulom nga cha kag ka-spicy na. So amo na siya kung simutan mo siya. Pleasant lang sa no, hindi sa kusog simutan. So wala kaya sa mga tawo nga ma-turn off si mo kay kakusog si mo pahamot, ini siya hindi, no? Mga isa ka braso kalayo bago ka masimutan, tapos nang kanami lang gid siya, hindi isa kataman kusog kag may pagkasophisticado siya. Nami siya kung pang tugnaw o kon gabi sagwa. Ang mga temperatura nga para siya is between 15 degrees Celsius to 21 degrees Celsius o kon 60 degrees Fahrenheit to 70 degrees Fahrenheit. Anong iya mga nota? For the top, we have cardamom, bergamot, kag grapefruit. Ang cardamom amo nang gahatag sing iya nga pagkatsa nga hamot. Okay, for the mid, we have cinnamon, patchouli, kag vetiver. Na ang cinnamon pagid, gahatag siya nga pagka-spicy. For the base, we have sandalwood, labdanum, kag musk. Na ang musk amo nang gapadugay sa hamot. Pero hindi ni siya sado kadugay, no? Nga hamot. Mga 3 ni ka oras isa ka spray. Kung ako simo, mga 6 ka spray, ayos ka na, no? Duha. Okay na sa. Namin na sa. Tapos, namin isa kung magkagto ka sa opisina, hindi isado nga magkagto ka sa sinihan kay tamaan ka tugnaw, no? Si opisina mga nami lang ng aircon, magkagto ka sa mall, no? Nami nga aircon, tapos nang ayos lang gid siya nga hamot yan, ano? Nang hindi gid siya sado ka kusog na amo nang nami siya nang ano lang siya nang hindi isado ka amo na. So, anyway, kung na-enjoy nyo ang akon nga pasayod, pabalaan nyo lang ko. Kag kung namian ka mo sini nga pahamot, like and subscribe. Kag kung may mga pahamot ka mga gusto nyo sa akon istorya, bilin nyo lang sa comment section. Sa susunod naman, bye-bye!